Aallakaatitassiamut toqqaannartumut aliikkutassiassamut tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Ikuma. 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 Saqqummiisualugu Hans Jukku Noasen, Noasen, Noasen. Kingumut tallimanngorneroqqummat toqqaannartumik aallakaatitilerpugut eqquginiaanermik imaqartussamik. Pulaartoqarpunga, taakkua pikkoringaarlutik unnuk manna imminnut unammersuassapput ilaa. Aamma illit isiginnaartutit SMS-ikkut periarfissaqarputit, tassami Ikuma 1, Ikuma 2, 1717-imut SMS-eruit. Imaassinnaasoq 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqquarsuartutit. Aamma nalunaarutigilaassavara KNR-i ikiuiniarnermut ilanngummat, tassa Ukrainemi sorsunnermut ikiuiniarnermut peqataalermat una SMS-erutigineqartut 12 kronininngaanniit 2 kronit ajunngitsuliornermut tuttartut qimaasunut ikiuiniarnermut ilanngunneqartalissammata. Nipilersortoqarpugut, Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000 imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk manna maani isersimasoraakka tassa uani qaninnermiit Laila Mølgaard kiisalu Finn Nielsen. Illuatungaaniittullu aamma anguterujussuit marluk tassa Aningaaq Kleist kiisalu Anguteraq Petersen. Siullermik Laila, illit ulluinnarni sulerisarpit? Ajaskov Consultingimi inissianut allaffissornikkut sullissisuuvunga. Taava inissiarpaaluit ulluinnarni aqutaraasi? Ja. Ajunngilluinnarpoq. Finn, illit arsaattunik eqquiniaanermiunngitsoq. Arsaattunik illersuisartunik arlaannik ilaavutit. Kikkunuku illersortaritit? Uanga Liverpooli tuluinaani illersuiaravakka. Kikkut taava massakkut sumut ingerlavisi? Tassa pissanganarsoruttorpoq maannakkut unamminerit immaqa oqarsinnaavoq aalajangiisut ingerlanneqaleruttorput kikkut pissartanngussanersut taavalu Champions Leaguemi aamma kikkut ingerlaqqissanersut aamma taakku ingerlanneqaleruttoramik. Sanganaq. Aamma nipit ilisariasaarpara raatiukkut timersornermut tunngasunik. Arlaannik oqaaseqalaarsinnaavat timersortartunut tunngasunik? Ja, tassa sapaatikkut raatiumi timersorneq aallakaatiteqataaffigisarpara. Yes. Torrak. Aningaaq, illit aqagu pissangateqarputit, susoqalersoruna? Inussivimmi unammissagatta taekwondomi. Taava aamma tilluuttartut ilaasarput jiu-jitsullu. Tilluutissuusi taava? Ja. Torrak. Anguteraq, illimmi aamma taamaappasipputit? Ja, tassa ilaalerpunga GMI-mut unamminerput siulleq. Taava pissanganartorujussuuvoq. Kina unammissaviuk? Aqissiaq. Politeeq tassa unammiumaarpugut. Imminut illersorluarumaarputit? Tassa neriuutigaara. Aap, tassa taamaappoq. Unammisussallu uku arlaat unnuk manna imaassinnaavoq arlaat ajorsartoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq ajugaasoqartoq. Taavalu ajugaasut pissaqarput, taakkulu aningaasartaqarput immikkut tamarmik 500 kroner. Kikkut pissavaat? Uagut. Ilissimi? Okay. Ajunngilluinnarpoq. Taavalu nipilersortugut unnuk manna siullermeerlutik appissapput. Taakkualu ateqarput Nipima. Takanna. Maannalu nalersiineq siulleq iserfigaarutsigu. Nalersiinissaq una suna assigiinngitsunut oqaluttuarisaanermut imaluunniit, ja, sukujunut tunngassuteqartunut apeqqutinik imaqarpoq. Apeqqutillu akiniagassassat uani sisamaapput. Taava ilissi siulliullusi marluk akeriarussigit, imaassinnaavoq to pointinnattusi, taava ilissi aamma tullissaanik aamma marluk akiumaarpasi. Kalaallisut oqaatsinik pikkorippisi? Jop. Yes. Moqo. Taamaassaasi. Oqaluttuarisaanermut pikkorippisi? Ja. Soorpiareersapajaararput. Ajunngilluinnarpoq. Immaqami apeqqut siulleq ilissinnut akititassarput takoriarutsigu, taannalu imaappoq. Naneruaasannguaq nunarsuatsinni aamma nunatsinni uumasuarannguani mikinerpaat ilaat qerrussinnarluni parnussinnarluniluunniit uummaqqissinnaasorooq qanoq angitigaa? A, 0,25 millimeteri. B, 0,05 millimeteri. C, 0,025 millimeteri. Imaluunniit D, 0,5 millimeteri. Takkaak. Kaa. Nanuaraasannguaq. Nanuaraasannguaq nunatsinni aamma nunatsinni. Nanuaraasannguaq. Naa, assita. Mikingaarmat assigineqarnikuunngilaq. Naa. Nanuaraasannguaq. Assititsuuterujussuarmik takuneqarsinnaasimassooq. Nanuaqqatut isikkoqaasertoq. Qanoq ikimik ersittoq takunikuuara. Taassuma angissusaa qanoq angitigiva? A, 0,25. Qanoq illuarpit? Maa, una 0,05. B. Ja, B. Ila. Ila. Tassalu aalajangiupparsi. Ja. B. Ja. Sooq B? Qorianerinnaavoq una ukua assigiinnginnerulaaramik immaqa una mikisuaraasimanissaa ilimagatsigu. Atagumi eqqortua immaqa takoriarutsigu. Kaa, oj. Ataasara. Yes. Tikiluusi. Tassalu taanna nanuaraasannguaq taamaassimavoq. Point siulleq angerlaapparsi. Qanoq misigisimavisi? Ajunngilluinnarpoq. Apeqqummullu tullianut immaqa saariarutta. Nunaqqaterpassuatta danskisut oqaasillit naatitat naasut ilaat taasarpaat kål imaluunniit cochlear, kalaallisut qanoq taanna taasarparput? A, pakalak, B, paannaaq, C, paarnaqulluk, D, unguleq. Uha, aamma. Kaa. Kål. Cochlear. Una atuittarnerat nalugaluarpara. Ja. Søren, nalunartuinnarnik tuniorarpatsigut. Nalunartuinnarnik nalunarsimanngimmata. Ja. Maa qoriallaqqikkat. Ja. Imaatta. Maa aamma taamaalisariaqassaaq uani. Suna taama misilitsigu. Imaattoq. Ila, suna taama taanna. Takkuna. Massakkut taanna aat. Misileqatigu taanna. Ja. Ila. Aamma eqqoriaagut. D, eqqoriarparsi qunguleq. D, qunguleq. Immaqa ilisarnarmat. Taanna. Ja. Pinerullugu, ja. Atiisa arlaat. Illoqarfiit immikkoortuisa arlaat atia. Atagumi eqqortua immaqa takoriarutsigu. Oj. Yes. Ajunngilluinnaqqissaarpoq taamatut ingerlagussi. Aap, taamaalillusi pointisi marlunnik. Ja, pointinnappusi marlunnik. Pilluarlaritsi. Aana. Taavalu Anguteraqarmiut Iligiit 2. Apeqqut siulleq ilissinnut aajuna. Nunatsinni inuit tamat kikkulluunniit isersimaffigisaanni aamma assigiinngitsuni ornittagaanni amerlanerpaani pujortarneq qanga inatsisitigut inertequtaalerpa? A, 2001, B, 2010, C, 2003, imaluunniit D, 2005. Illit. Ja. Utoqqatserpunga. Immaqa eqqoriaannarlugu. Suutissavara. Imerusukkuit taakku. Aa, eqqoriarnarpoq. Eqqaani tassa. Nå. Sooruna? Naluara, eqqoriarnarpoq. Aap, 2001. Atuagaq immaqa eqqortua takoriartigu. Niorpaat tassalu 2010 pujortarneq inerteqqutaalersimavoq. Aap, taamaalilluta apeqqummut kingullermut ilassinnulli apeqqummut. Toqquseqqasun pude. Aap. Sapigaqaravit? Naa. Okay, ajunngilaq. Taava immaqa apeqqut siulleq takoriartigu. Naggueqativut amerlanerpaat Canadap aamma Alaskap avannaatungaani najugaqarput. Soorlu nunatsinniit naggueqatitsinnut Iqalunni najugalinnik tikeraarniarutta qanoq oqassaagut? A, taqqavunnarta. B, qaa, tappavunnarta. C, qaa, taavunnarta. D, qaa, tasamunnarta. Assa. Pilissuarmik eqqarsarusukkussi aamma ajunngilaq. Joo. Nå. B eqqoriarnarlugu. Ila. B, qaa, tappavunnarta. Sooq tappavunnassagut? Siki. Taava immaqa eqqortua takoriartigu. Tassa uniorpalupparsi. Qaa, tasamunnarta. Aap, taamaalillusi pointisi imatut isikkunipput. Iligiit 1, marloraartut ilissili susaartusi. Ja! Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Ilanngutassiaq nalorsiinertalik tikipparput. Tassanilu isiginnaagassarsi maluginialaassavarsi tassa imaakkami apeqqutissarput filmeeqqamiippoq iliuutimigut imaluunniit oqaatsimigut. Uanilu pointit marluk pissarsiarisinnaavusi tassami eqquigussi. Tassani ilissi tamassinnut apeqqutaasussaavoq, taamaattumik immaqa mianersuulaarlusi filmi takoreerussiuk isumaqatiginninniarumaarpusi immissinnut tusaasinnaveersaarlusi. Ataguli filmeeraq takulaartigu. Tassalu taanna ullukkuninnga biilersuarneq ikinnaartarneq ilanaassiunnartarnermut. Taamatut ukioqaarsulereerluni. Ilami ukiut qassit suliuvunga maani. Qupinnguallannersuillu tamakku. Atortorissaarutit immaqaana attavissui. Makkuluunniit maanngaanniit iliorartaramikku suleqataarsumma. Ila ukiut eqqarsaatigilarluguna ukiut qassit sulivunga. Ukiut 15 sinnerlugit kuinneerima, ukiut 10 sinnerlugit. Ja, ukiut 10 sinnerlugit. Tassa taamani Nuummut piarsoqqaarama. Ukiut 20-usoraakka maanga pigamali. Ukiut 10 ilinniartuuvunga teknikerinngorniarlugu kisianni ukiut 15 sulivunga. Kisianni ukiut 15-iinnaagunanngillat ila. Kisitsisinnikuuaat uanga eqqaamasinnaanngikkikka en, to, tre-kkut kisiisa nalunnginnakkit. Aaversikkiartuaarsullunga taamani John Travolta pisuulluni. Aammami assingaarsutsittaraminga. Allo. Naamik sianeqqissaanga massakkut toqqaannaratta. Aappai. Aaga paasinaveeramikku immaqaana aaga Amerikkarmiuunermut. Kalaallit aajuna assingunngimmat tammarsimagaat. John Travoltalakkulluunniit taakku Travoltallakkut. Taakku pititsinermut atataralaallunni aamma naalavissorsuusimannginnami. Optionsprogram. Taakku maanna ima tilaajanut tunngassuteqartoq bufferianut. Tele Greenlandimut aputtussaq sinnerlugu nassiuttaraluarparput. Kisianni Tele Greenlandi naamik. Tusassanngornikkut tusassaraluk. Ajunngilaq tusassaraluk nammineq ingerlali. Uanga tusassikkuunga KNR-iugatta uagut. Ajornanngilagut nassiussarput nassiuttarparput. Aap, tassalu taanna ilanngutassiaq siulleq takuarput. Arlaannik maluginiagaqarpisi? Ukiut taanna arlaleriarluni oqaatigineqarpoq. Atagu immaqa apeqqut takoriartigisuunersoq. Takuarput. Takuarput. Ja. Una signaleruttortoqaasinnuna. Aap, 30 ukiut qassit KNR-imi ilinniartuua? Ukiut tallimat, B ukiut 15-it, C ukiut 20-t, imaluunniit D ukiut 8. Ajuuppisiuk? Aap. Joo. Sorleq nerparsi? Allasoorupunga. Yes, nuisissinnaanngorparsi. D, D. Taava immaqa eqqortua takoriartigu. Uunga teknikerinngorniarlugu kisianni ukiut 15 sulivunga. Ukiut 15. Sulivoq. Oqassorigatsigu ukiut 10 ilinniartoq. Orneriut ersaatersukkut akiliippugut kisianni tassa ukiut qilarta. Ipitalimmik eqqortua takoqqilaartigu. Ukiut 10 ilinniartuuvunga teknikerinngorniarlugu kisianni ukiut 15 sulivunga. Ja, tassa taamaakkut ajorsimanngilaq. Yes, eqquiusi. Taamaalilluni pointisit tamassi ilangaatsiarput. Pointisit imaaliormata. Iligiit et sisamaraartut. Iligiit akeraasullu to-kkormiut marloraartut. Yes. Aap, taamaalilluta SMS-imi unnuk manna makitaasoq siulleq ateqarpoq Knud Rafaelsen Narsaminngaanneerlunilu. Taanna aallakaatitat naalernerani attaveqarfigiumaarparput. Nipilersortugut suliarfigeqqeriarutsigit nipima takanna. Maanna assi qanillisorujorujorujussuaq eqqoriassavarsi. Tamassi marluk eqqoriarumaarpasi. Ajunngitsumillu akiussi point ataaseq eqqorsinnaavarsi. Immikkut siulliit ilissi, immikkullu siulliit aamma ilissi. Taava eqqoriarussiuk assi tamakkiisoq takujumaarparsi. Pissanganaq, taannalu immaqa takoriarutsigu. Siulleq. Una sunaana? A, siuteroq ujaranngorneq. B, agiaq. C, kaagi. D, issiavissuaq. Uha. Ui, ilimagaara. B-luunniit D-luunniit. Illumi. Issiavissuunga aamma taakku ilimagisinnaavakka. Agiaq. Issiavissuaq ita. Aamma, qanormaa. Taamaattarpoq. Sinaaniittut. Taamaattarpoq, ila. Aa. Ilisarput. Aap. Kua. Nalunangiakkap. Aappaatigullu aamma kaagi arlaatigut pinnersaat. Ia. Aa, qanormaa. Kisianni aamma issiaviussaguni imaat qanormaanna. Allaringajapput. Ia. Immaqa. Orianiartariaqalerpusi. Aap. Sorleq. Siulleq imaattuinnartigu eqqoriakkit. Ia. Aap. Siala. Tiiuniarli. Ia. Silipparput. E. Tassalu issiavissuaq eqqoriarparsi. Atagu immaqa eqqortua ungasillillu takoriartigu. Tassalu agiaq uani pineqarpoq. Ja. Ala. Ajunngilaq. Taava immaqa assi tullia takoqqeriartigu aamma taamatut qanillissaq. Unamita suna? Suna? A, uneqqusinermut allagartaq. B, toortagaq. C, ilisarnaat, logo. D, qinneriaat. Qinneriaat. Qinneriaat ilimanarneruvoq, ila. Ilimanarneruvoq taakku isuini. Ia, ila imaat. Ia. D. Ia. Aamma misileqqinnarniartigu. Ia. Aamma sukkasuumik. Isom Danmark. Ia. Taagumi immaqa eqqortua takoriartigu. Yes. Jep. Qinneriaat. Taamaappoq. Ja, ja. Taava ilagiit to-kkut. Anguteqqakkut. Quarsukkut. Eqqoriaateriarutsigit assi siulleq immaqa takoriartigu. Una sunaana? A, guitarip mikrofoniata nuttaata. B, joystick. C, højttalerip ikittaata. D, angallatip qulliata ikittaata. Guitar. Guitar mikrofoni nuttaata. A. A. Oqarparsi. Sooruna? Uanga ilisariakku. Nipila. Immaqami takoriartigu. Tunarsulaartigu. Tassalu guitar mikrofoniata nuttaata. Aap, assillu tullia. Piareersimavisi? Yes. Jo. Oqartigu. Una sunaana? A, savik. B, sakkoq. C, assakaasoq kigutaasartalik. D, qulliup qaamasortaa. Alornarpasinngilasi. A. A. Savik. Savik. Tagumi takoriartigu. Taamaalillusi pointisi imatut inissipput. Ilagiit et tallimaarput taavalu ilissi sisamaraarlusi nikinganersilu annikitsuaranngorpoq. Sanganarluinnarpoq. Sanaq. Aap, maannakkut takussavarput aamma ilanngutassiap tullia taanna aamma eqqoriassavarsi. susoqarnersoq, qanoq oqalunnersoq, arlaannilluunniit iliuuseqarnersoq. Tassanilu pointit marluk pissarsiarisinnaavasi, ajunngitsumik akigussi tamassinnullu apeqqutaavoq, taannalu takoriartigu. Aap, ullumikkut Radio Nunaateq aallartippoq, toqqaannartumik radiokkut apersiasaarlunga. Tassalu eqqartugassaarugut taakku politiit angallatai nutaarsuit ajorniarneqakujuttut uffali ajoquteqanngitsut, tassa imaakkami nutaagigamik aamma sunalu nutaaq aatsaat sanaajup silarsuarmi aatsaat taamaattumik sanasoqarpoq, issittumi taama tulluartigisumik sananeqartik. Taakku naleqqissarneqassapput suli, garanteeqarput eqqissillusi, hallo, hallo, hallo. Taamaattumik uku eqqartugassaarugut tassa Faaborgimi umiarsualivi ima Amutsiviup sanaavi. Ajoquteqanngitsut, Kalaallit Nunaat eqqarsarput ajortut. Tassami ajortut pineqanngillat, ajortut. Kisianni paasineqarpoq qallunaat sanaavi kalaallit sulivissagaluarput, puukat, pitsaanerinngillat puukat, puukat aterpasi. Aamma Danmarkimi sanaajupput, aamma Danmarkimi suna assigiinngissutigivaat. Hallo. Ja. Kisianni oqaloqatissavarput ekspertersuarput taanna oqaluuttagarput tassalu Egede Knudsen, Egede sianerfigilaassavara. Hallo. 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 Egede. Ja. Egede Knudsen, Egede. Naamik, Egede Knudsen. Aa, isumaqarlunga Egede Knudsen, Egede. Egede Knudsen. Taakku kuut angineq allamik sianerpagut, bye. Tassa taamaateqartarpoq. Toqqaannartumik aamma aallakaatitsinermut tassa ila normersuisa lokalia allat ilanngullugit. Hallo. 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 Egede Knudsen, Egede. Uani sianeqqipputit. Aa, ajunngilaq, oqaluutiinnarlugu illit. Ajunngilaq, ja, eqiagaara sianeqattaarnissara. Ja. Normut eqqaamaniarnera ilungersunarnermut normukkaaginnarmik ilissi. Ja. Normorparujussuit, cifrit taamannaannaat eqqaamasariaqartut allanut ajorikkit. Ja. Apeqqut una, kalaalerpassuasiit apeqqutigisaat, politiit taakku nunatsinni tikisissimasut qallunaat sanaavi. Tassami imaanngilaq qallunaat sanaavi taama ajortarmata. Ja. Ja. Taava uku ukiumi Issitsimi tulluarpat? Tulluartukuluupput. Ja. Uuma qalipaataa tungujortoq qaqortullu striipilluni. Ja. Taava politiimik allaqqasoq. Ja. Tassa aatsaat ukiumi tulluartukuluupput. Ukiumi qasertumi apisimasumi ersaripput. Ersarittukuluupput. Tassa ja. Taamaakkami takuneqarsinnaapput. Ja. Ja. Kisianni qerisoortarput. Qanoq ilillutik? Kiassaataa ajutoortaqami. Aa, taanna taarseriaannaavoq nutaamik. Ja, ja. Taamaakkami. Kikkiigattami. Qiiasarpisi angalagaarisi? Nej. Kiagittaqaasi? Kavajarsuaqartaratta. Ja. Kavajakuluusuasi. Ja. Ja. Kavajatak politi kavajarsuasi qernertit? Ja. Aa, ima. Politiimik allaqqasoq aamma. Aa, ja. Ja. Ajunngilaq, tassani killippugut. Ukua assigiinngitsut paasissutissat paasereerakkit. Egede, qujanarsuaq taamatut apersorsinnaagakkit. Ja. Ajunngitsuutit. Ima oqanngitsoorama. Aa? Ja. Oqaannarit. Uanga tassa bestyrelsimi formandiuvunga. Ja. Politikkujataata. Ja. Formandi. Ja. Ja. Politiit piginneqataaffigavutit? Ja, naamik. Tassa bestyrelsimi formandiuvunga. Siulersuisut, bestyrelsi eqqarsaatigaat. Bestyrelsimi formandiuvunga. Ja. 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 Taava taakku. Angaltit. Ja. Modelli. Ja. Haka. 52-imateqarpoq. Haka. Ja, soorlu harpalaa. Ja. Ja. Haka. Haka. Ajunngilaq. Qujanaq tamakkununnga paasissutissanik immeratsigit, neriuppunga iluaqutaasimassavat kalaallit oqalunnerinnut. Ja. Imaanngilaq oqaq ajortut pineqartut kisianni oqalipput ila, oqalillutik. Ilumoorputit. Ajunngilaq, ajunngitsuutit, bye. Ja, ulloq manna aamma Radio Nunaateq tamakilleqarpoq. Tamassi ajunngitsuusi, tulliani tutsiteqqikkumaarpugut, tutsilla. Tuteqasiilla, aap, bye. Aamma takoreerparput Radio Imannaatseq. Arlaannik maluginialaarsimassaasi. Atagumi immaqa apeqqut tassunga pineqartoq. Takoriartigu. Politiit angallatitaavisa sortaa ajutoornerarpaa? A, aquutaa qerisoortarami. B, kiassaataa ajutoorami. C, kiassaataa kissattoortarami. D, sarpii ajutooramik. Kiassaataa. Kiassaataa. Isussugaluullutik imminnut oqaluupput. Isumaqatiginninniarnerat ingerlavoq. Tassalu eqqoriaanissaminnut piareerluinnartut takusinnaavakka. Eqqoriaallutillumi aallartipput. Tassalu iligiit B-kkut eqqoriarpaat tamarmillumi B, kiassaataa ajutoortarami. Atagumi immaqa eqqortoq takoriartigu. Tassa taamaakkami takuneqarsinnaapput. Ja, ja. Siaqqerisoortarput. Qanoq ilillutik? Kiassaataa ajutoortaqami. Jaa, jaa. Tamassi pointinik marlunnik pinnaatarpusi. Inissisimanersilu pointisi imatut isikkoqalerput. Iligiit etsikkut maannamut. Taanna tassa. Pointi. Tassalu marloraarpusi ilissilu arfinillit. Naligiittorujorujussuusi. Qanoq iliussavisi ajugassagussi. Arlaannik iliuuseqartariaqassuusi. Pissanganaq. Jup. Aap, maannalu nipilersuaq killormut. Tassa imaappoq nipilersuaq killormoortoq tusaassavarsi. Tassanilu tusarnaarussiuk erinarsortup nipilersortullu aqqat pointimik ataatsimik pissarsissutigisinnaavasi. Taamatullu nipilersukkap aqqa aamma pointimik ataatsimik kiisalu saqqummersitap aqqa aamma pointimik ataatsimik. Imaassinnaavoq pointinnattusi marlunnik pingasunik, tassa periarfissat assigiinngillat. Taavalu Iligiit etsikkut siulleq eqqorigassaat tuluttuujuvoq, tullianilu kalaallisut, aamma ilissi taamatut tuluttut kalaallisullu. Atagumi immaqa eqqorigassarsi nipilersuaq killormut tusariartigu. Illit immaqa nalussanngilatit qangarnisarneq. Ja. Taas qunnerrajatama. Nå, arlaannik. Kaanatu, nå, nå. Uanga Cranberries kisiisa eqqoriarsinnaappasippakka. Nipilersuut. Ja. Qangarnisarpasilaarpoq. Asuki. Ja. Kikkuuppat? Cranberries eqqoriarpat? Ja. Kisianni eqqaamanngilara tuaat sunaanersoq. Oqarsinnaavunga eqqunngilarsi. Aap. Nipilersortut aqqi, erinarsortut. Immaqami eqqortua tualaarutigu. Beatles. Hey Jude. Tassalu The Beatles, Hey Jude, taavalu Hey Jude single. Kisimi saqqummersimagami. Nå, susaarpusi. Ja. Inima allatut ajornaqaaq taamaattarpoq ilaannikkut. Ja. Taavalu kalaallisut nipilersuaq maannakkut tullinnguuttoq killormoortitaq tusariartigu. Aap. Nå, arlaannik tusaasaqarpisi? Rasmus Lyberth. Erinarsungaa eqqoriarsinnaanngilara. Inuerujussuarpara. Ilumoortummi. Ai, ja. Arlaannik eqqoriarsinnaavusi? Kina? Aajuna tassa unioraarparsi allatut. Ja. Immaqami eqqortua tusariarutsigu. Tassalu Hans Jukku. Nå. Atuaqatikka Ajunngiminngaanneersoq saqqummersitami. Nå. Suaartukulaavusi, inissisimanersutit pissanganarsisorujussuuvoq. Taava Iligiit to-kkut immaqa tikeriarutsigit, taakkulu eqqoriassaat siulleq tuluttooq immaqa tusarsinnaavarput. Ilisarnaaq. Nalunngilara. Ha? Nalunngilara. Naammalluanngikkiga. Ha? Tony Parker. Nej. Aamma. Arlaannik tusaasaqarpisi? Ja. Qanorooq? Madonna. Ja. Like a Virgin. Ja. Albumianilivara. Aligullu? Ja. Tassa aap. To pointinnappusi. Immaqami eqqortuat sualaartigu. Aap, Madonna, Like a Virgin, kiisalu saqqummersitaat aamma ateqarpoq Like a Virgin. Tassalu pointinneqarpusi marlunnik. Aap. Kalaallisortua immaqa tusaariartigu. Ilisarnarpa? Eqqaamalluanngikkiga ilisarnangajak. Arlaannik. Aa, eqqoriaannarlugu. Takanna. Qanormaa ateqarpa? Ole Kristiansen asilinnik taasavara. Aa, ja. Ja, Ole Kristiansen eqqoriaannarlugu. Uniorparsi. Ilissi qanoq oqassigaluarpisi? Ulf Fleischer. Ja, kisianni pointinnannavianngilasi. Atagu immaqa eqqortua sualaariartigu. Aap, tassaapput Paarisa Band, Neriut, taavalu albumi ateqarpoq Paarisa Band. Aap, taamaalilluni unnuk manna unamminersi ersarissorujussuanngoriasaarpoq. Tassami pointisi imatut inissimmata. Elite 1-ikkut arfineq-marloraartut, Elite 2-kkullu arfineq-pingasoraartut. Tassa imaappoq ilissi ajugaavusi. Taamaalillusilu pointinnerpaajugassi pissutissannik tuniussi pilluangaaratsi, neriuppunga nuannisarsimasusi. Uinorlu. Aamma assorujussuaq qutsaviilaarusuppassi taamatut periarfissaqarlusi unnuk manna isersimaqatigiinnaagatsigut, ilaqutariit allallu aliikkusersorpasi. Qujanarujussuaq tassalu Laila Mølgaard, Finn Nielsen kiisalu Aningaaq Kleist kiisalu Angutimma Anguteraq Petersen. Assigiinngitsut unnuk manna ilikkarpakka. Qujanarsuaq. Oj. SMS-eruit 17 17. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 %. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 17 17-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk manna SMS 2-mi makitaasoq immaqa atassuteqarfigisinnaanngorparput. Martin Christiansen, tusaavinga? Hello. Hello. Pilluarit makitaaninni. Qujan. Taavalu SMS 1-imi Knud Rafaelsen, illit aamma tusaavinga? Aappi. Aap. Siullermik, Marti, aperilaassavik sorleq inassaviuk, A-luunniit B-luunniit? Utoqqatserpunga, utoqqatserpunga. Kunuuti siulliussaaq. Kunuuti tusaavinga? Aappi. Aap. Illit sorleq inissagaluarpiuk, A imaluunniit B? B. B. Uunga sammissooq ila. Arlaat immaqa fjernsynia immannguaq nipikillisinnaagaluarpaa. Imaakkami, hallo, hallo, hallo. Aap, taavalu makitaasup aappaa qanormaa ateqarpa? Martin. Martin Christiansen, Kaersuatsiarmioq, ajunngila? Aap. Illit sorleq qinissagaluarpiuk? A. A. Aalajangiulluinnarlugu. Aap. Tassa taamaalillusi tamassi qularnaatsumik 30.000 avippasi, tamassi 15.000 kroner. Pilluaritsi. Ja. Ja. Aap, taamaalilluta unnuk manna Ikuma tamaanga killinnialissavarput, peqataagassi qujanarujussuaq, aammalu neriuppunga immissinnut aliikkusersorluarumaartut pulaartugut aamma qutsavigeqqissagukka naak aqqi ilaatigut eqqaamarpianngikkaluarlugit, kisianni ajunngilaq. Aammalu nipilersortugut unnuk manna naggammik atuissapput, taakkulu appiseriartigit Nipima takanna. Unnumullu qujanaq.